Sanini Sura is Nibaka Kokere Teya accept body. Oyamaba. In the Baga Lu we need Chow Piota. Lu ni ha Sarega we need Hofu. Kure ya all Chin Toma Dhamma Kobai Luchin or the Sona Mare Kure ya all Pizo on Chin Tomuga Palilu Dhamma Chariya look cover Pedro Saint Yautama a chew Povida Shina Mare. Today's talk will be a continuation of the discussion that was made last week on the subject of the vinaya of the lay person, the discipline of the lay person. The lay person's vinaya or discipline is not that which is found in books. Discipline becomes only if it is internalized. For a person who is able to internalize that sort of discipline, to put it into practice, we call him in Pali a Dhammacharya, one who practices the Dhamma. Dhammacharya Sure Sagazuma Dhamma Sanyin Betty in Pioma Dhamma Native Poland and Wayapsipa Dajochi Uzwa Adama Dhamma Namu Quabido Piabame, Namu Adama in Piabame. In order to fully understand the implications of the term Dhammacharya, Dhammafara, it may be useful to first investigate into the implications of the word Dhamma. What is meant by Dhamma? Again, to understand Dhamma, one can look at its two aspects. One is called Adhamma and Dhamma. Sayadaw will start to discuss Adhamma first. Adhamma Suragaro Agusala Kama Patha Taya Seva Gupiaware, Tani Dusia Seva Gupiaware, Tania Agusala Kamapata Seva Gupiaware. Adhamma here, of course, that which is not dharmic, refers to the 10 unwholesome conducts, the 10 types of unwholesome conducts, or to the 10 akusala kamapata, the 10 unwholesome deeds that will lead to the 10 unwholesome deeds that will lead to states of misery. Sayadaw will first start by talking on the 10 types of unwholesome conduct. Erariga Ka Dusraika Tomba, Wasi Dusaika Leva Net, Mano Dusraika Tomba, Alo Dusraik Seva Shiva. These 10 types of unwholesome conduct comprise the group called the Kaya Ducharita, or unwholesome conduct manifested through the body doll.
and there are 3 of them. The second is that which is manifested through the speech door, and there are 4 of them. And the third group is that which is manifested through the mind door. There are 3 of them. Altogether, that makes a total of 10 types of unwholesome conduct. အဲ့ဒီဒုစရိုက်10ပါးတဲ့ကကာဒုစရိုက်3ပါးဆိုတာတပ်ဖြတ်ခြင်းခိုးခြင်းသူတော်ဘာသာမယာပြစ်မှားခြင်းတို့ဆိုတဲ့ကာဒုစရိုက်3ပါးပါပဲ As you must be quite familiar with by now, the 3 types of unwholesome conduct manifested through the body are killing, stealing, and adultery. ဝစီဒုစရိုက်4ပါးဆိုတာကလိမ်ပြောခြင်းရန်တိုက်ခြင်းကြမ်းတမ်းရိုင်းပြစွာပြောဆိုခြင်းနဲ့ပြီးတော့တိမ်ဖြင်းတဲ့အ내တိပဲမရှိတဲ့စကားပြောဆိုခြင်းဒီ၄မျိုးကိုဝစီဒုစရိုက်4ပါး Telling lies, instigating one person against another, using harsh and hurtful speech and language, indulging, and finally indulging in frivolous and unbeneficial talk and chatter. These 4 constitute the 4 types of unwholesome conduct manifested through the speech door. နောက်ဒုစရိုက်3ပါးဆိုတာသူတော်ဘာဥစ္စာကိုရရကြံခြင်းစကားအတူပြောရလို့ရှိရင်သူပိုင်ပစ္စည်းအပိုင်စီးလို့ခြင်းပေါ့လေပြီးတော့သူတော်ဘာပစ္စည်းရာကြံစီခြင်းအယူဆမှားခြင်းအဲ့ဒီ3မျိုးပါပဲဒုတိယအယူဆမှားခြင်းမိစ္ဆာတိဒုတိယဒုတိယကသူတော်ဘာပစ္စည်းရာကြံစီခြင်းပြပါတာခေါ်The 3 types of unwholesome conduct manifested through the mind door are 1. Possessiveness or covetousness, the desire to possess something which belongs to another person. Secondly, we have Vyapada, a very aggressive state of mind that desires to cause the destruction of another being. And finally, the third and last one is wrong view. အဲ့ဒီ10ပါးကိုဒုက္ခရိတမကောင်းသောအကျင့်များလို့ဒီလိုဆိုပါတယ် These 10 are called the 10 unwholesome conduct or 10 types of unwholesome behavior practice. အပယ်လက်သွားလမ်းမကောင်းမှုများဖြစ်တဲ့အတွက်အကုသလကမ္မပဋ္ဌ10ပါးလို့လည်းပဲကျမ်းဂန်များမှာဆိုမိချက်ရှိပါတယ် This is also sometimes referred to as the path that leads to the states of misery. အခုပြောခဲ့တဲ့မကောင်းတဲ့အကျင့်အပယ်သွားလားမကောင်းမှုတွေကရှောင်ကျဉ်ခြင်းကိုပါဠိလိုစုចရိတလို့ခေါ်ပါတယ်ကောင်းသောအကျင့်လို့ဆိုပါတယ် The converse of what has just been said, namely the refraining or abstaining from performing any of the 10 types of unwholesome conduct, is called sucharita or wholesome
conduct, practice, and behavior. သုဂတိဘဝတွာလန်းကောင်းမှုများဖြစ်တဲ့အတွက် ကုသလကမ္မပဋ္ဌလိုလည်းပဲဆိုမိန်ချက်ရှိပါတယ် Because these 10 types of restraint constitute very wholesome karma that can cause rebirth in the happy planes of existence. It is called also the path that leads to the states of happiness. အဲ့ဒီကုသိုလ်ကမ္မပဋ္ဌ10ပါးကိုကုသနာမှာရောက်အောင်ကျင့်သုံးခြင်းဟာဓမ္မကြရိယာလို့ခေါ်ပါတယ် One who is able to internalize these 10 types of wholesome conduct is called a dhammacharya, a dhammafara. ပြီးတော့ဓမ္မဆိုရမှာသူတော်ကောင်းများကျင့်ရုပ်တရားဖြစ်ပါတယ်လူကောင်းသူကောင်းတွေစိတ်ဓာတ်ကောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကျင့်ရမြဲတရားဖြစ်ပါတယ် The word Dhamma also refers to that which is practiced by the good-hearted. သူအသက်တာချင်းစသည်ဒီအလုပ်မျိုးတွေကတော့အဲ့ဒီလိုတရားစိုးများမှကင်းကွာတဲ့အပြုအကျင့်များဖြစ်ပါတယ် So this ဒီ practice တရားကောင်းနေမှကင်းကွာတဲ့အကျင့်ဖြစ်ပါတယ် there, သူအသက်တာချင်းစတဲ့ဒီအလုပ်တွေဟာအဲ့ဒီခုနပြောခဲ့တဲ့သူတော်ကောင်းတရားတွေမှကင်းကွာတာဖြစ်ပါတယ် in contrast, the killing of beings, stealing, and so forth constitute the sort of practice that is quite remote from the behavior of the good-hearted. အဲ့ဒီလိုတမ်းမှုစသည်မှာရှောင်ကျင်တာဟာတရားနဲ့မကွာတဲ့အပြုအကျင့်ဖြစ်တာမို့လို့တရားနဲ့မကင်းကွာတော့အကျဉ်းလို့ဒီလိုလည်းပဲဆိုနိုင်ပါတယ် Because restrain or abstaining from killing and stealing and so forth constitute acts which do not go against justice. They are called the justified acts, or acts which are in accordance with justice. ဒါနစရှိတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေလည်းပဲဓမ္မတော့ဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့လို့အဲ့ဒီဓမ္မတွေကကောင်းကျိုးချမ်းသာဖြစ်တယ်လို့ဆိုနိုင်ပေမဲ့လို့လက်တွေ့မတရားမှုကရှောင်ကျဉ်တာတော့အကျိုးသက်ရောက်မှုမရှိလာဘူး Dana? ပြည်လူကြီးအစရှိတဲ့ဒီလိုမှုတွေပေါ့နိသူတို့လည်းဓမ္မတွေတော့ပါပါတယ်လို့ဒါပေမဲ့လို့အခုသူစိတ်တရားတွေမှာရှောင်ကျဉ်တဲ့အလေးအကျင့်လောက်အကျိုးသိပြီးတော့မများလာဘူး Generosity and associated wholesome activities are also included in Dhamma, in the word Dhamma, in the term Dhamma. However, when one compares the benefits that come from the performing of generosity and so forth,
with that which come from abstention of the 10 unwholesome types of conduct, it will be seen that the benefits are less in the benefits are not as much. ဒီအနေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘုရားလက်ထက်တော်ကာလကတာလိယကတကားရီမြတ်စွာဘုရားထာမောရောက်ရှိပြီးတော့ဓမ္မကြရိယဆိုတာဘာပါလဲလို့လျှောက်ထားလို့မြတ်စွာဘုရားကဒီသူစရိုက်10ပါးတရားတွေကိုပဲဓမ္မစရိယအနေနဲ့ပေါ့လေမိန့်ကြားတော်မူပါတယ်သူစရိုက်10ပါးတွေကရှောင်ရှားပြီးတော့ကောင်းတဲ့အလေးအထားတွေကိုယ်လုံးစိတ်ထားအပြုအမူလေးတွေဖြစ်နေတာဟာဓမ္မစရိယပါပဲလို့ဒီလိုမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်သုတ်တန်တစ်ခုမှာဟောကြားတဲ့အချက်ရှိပါတယ်ဒီကနာမည်ပဲဒီကနာမည်တာလိယကတကားများစာလိယကယောသာတကားတွေလဘနာသမဟောတာတယ်စာလိယကသုတ်တန်ဆိုတဲ့အနေနဲ့ In fact, there is a sutra that was attributed to the Buddha in which a group of villagers from the village of Saleya approached the Buddha and asked him what is meant by the word Dhammacharya, what is meant by the Dhammafara. The Buddha then described these 10 types of unwholesome conduct as that which is adhamma, which is non-dharmic, and the converse or the abstention of these 10 unwholesome types of conduct as that which is dharmic. And in that way, he defined the term Dhammafara. အဲဒီလိုဓမ္မစရိယအရာတရားကျင့်သုံးမှုဟာနတ်ပြည်လောကမှာဖြစ်ရခြင်းရဲ့အကြောင်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေဖြစ်စေနိုင်ပါတယ် The practice of observing these abstentions will, it is said, will lead to rebirth in the heavenly realms, in the Deva world. As such, it is called a practice that will give very beneficial results. အဲ့ဒီအချက်တွေကိုအထာဂရဆရာများအထာဂရများမှာပြည်ပြည်သားသားဖွင့်ဆိုထားတာရှိပါတယ် This is further elaborated and clarified by the commentators. ပြီးတော့ကတာလိကသုတ်တံမှာလည်းပဲဟောတော်မူခြင်းနဲ့လည်းပဲကိုက်ညီလျက်ဖြစ်နေပါတယ် This explanation of the word Dhammacharya also conforms with that given by the Buddha in the sutra called Salayaka Sutta. နိုင်ရဖြစ်ကြောင်းအသာပေးပြီးတော့တမလွန်ကောင်းကျိုးကိုသာပြတ်ဆိုထားပြီမဲ့လို့အမှန်ကတော့ဒီဘဝမှာလည်းပဲကောင်းကျိုးအမျိုးမျိုးတွေကိုရလျက်ရှိပါတယ် Although it is said that such a practice will lead to rebirth in the Deva world, giving emphasis to the afterlife, it is also possible for immediate
benefits to arise. ယခုဘဝမှာပဲကောင်းကျိုးအမျိုးမျိုးကိုရနိုင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အချက်ဟာယခုဘဝဒုစရိုက်တရားတွေမကောင်းမှုတွေပြုကျင့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာဘေးလေးမျိုးကြုံရပုံနဲ့ရှင်ပြီးတော့ပြောပြမှာပို့ပြီးတော့နားရှင်းမှာပါ In order to get a better appreciation of the immediate benefits accruable in this present life, Sayadaw would like to talk about how people who do not observe such a practice, but to commit the 10 unwholesome types of conduct, can suffer from having to always confront 4 types of dangers. မကောင်းမှုပြုကျင့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာဘေးလေးမျိုးကြုံပုံကတော့အတ္တနုဝါဒဘေးမိမိကိုယ်ကိုဆွတ်ဆွဲတဲ့ဘေးပေါ့လေမကောင်းမှုပြုထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာငါမကောင်းတာတွေပြုထားပါလားဆိုတာပေါ့လေသူမှားယွင်းခဲ့တဲ့အချက်တွေကိုပြန်လေးပြီးတော့စဉ်းစားမိတဲ့အခါမိမိကိုယ်ကိုမိမိအပြစ်တင်တယ်အပြစ်တင်ပြီးတော့စိတ်မကောင်းဖြစ်တယ်ထက်ကတက်ကစိတ်မကောင်းဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါပထမဆုံးအတ္တနုဝါဒဘေးစိုက်တော့တာပါပဲ The first sort of danger that the person who commits such unwholesome activities will always be vulnerable to is the danger of remorse, of self-blame. When one reflects on certain things, certain activities that one has done before in the past, some very unskillful action, some unwholesome misdeed, then one can be filled with remorse and regret. One can be tortured by such thoughts, and that itself is suffering. ပြီးတော့ဒုတိယကတော့ပရဏိဝါဒဘေးတဲ့ပရဏိဝါဒဘေးလည်းစိုက်တာပါတယ်ပရဏိဝါဒဘေးဆိုတာသူတစ်ပါးဆွတ်ဆွဲတဲ့ဘေးပေါ့လေကိုကမတော်တာတွေပြုထားပြီဆိုရင်အများကမြင်တော့ဒီသူလူဆိုးပဲမကောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲလို့သူတစ်ပါးကအထူးအားဖြင့်ပညာရှိသူတော်ကောင်းများကကဲ့ရဲ့ပြစ်တင်ခံရတာပဲပညာရှိသူတော်ကောင်းများရဲ့ကဲ့ရဲ့ပြစ်တင်ကြီးခံရတာပဲအဲ့ဒါပရဏိဝါဒဘေးခေါ်တယ် Well, the second danger is that of censure by other people. That is very, of course, pretty obvious. If one does commit any misdeed or any evil action, other people will start to remonstrate you, will start to belittle you and talk about what you have done, blame you, and that can be a cause for much embarrassment and also anguish. ပြီးတော့တတိယကတော့ဒန္တဘေးဒန္တဘေးရဆိုတာဒန္တဘေးဆိုတာမင်းပြင်းမင်းတန်တင့်တဲ့ဘေးပေါ့လေလောကီဥပဒေကတရားဥပဒေကခွင့်ပြုတဲ့ဟာတွေကိုကျူးလွန်မိပြီဆိုလို့ရှိရင်ဆိုင်ရာအစိုးရအာဏာပိုင်တွေကဥပဒေနဲ့အရေးယူပြီးတော့အပြစ်တွေပေးတော့တာပဲထောင်ချရင်ချမှာပဲငွေတန်ရိုက်ရင်ရိုက်မှာပဲဒါမှမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်အမှန်တန်ကြည်ကျဲတဲ့အပြစ်တွေကျူးလွန်ထားလို့ရှိရင်တေစားတေမှာပဲတေမိတ်ပေးမှာပဲအဲ့ဒီထိလည်းဖြစ်သွားနိုင်တယ် The third danger, of course, is that of legal action, of punishment. If one commits a crime, for example, then one will eventually
be brought up to court and be tried, and that can bring a lot of bad consequences. If it's a slight misdeed, like you get a ticket for speeding, then you have to pay the fine. If it's something much more grave than that, then you may have to appear in court and go through a very embarrassing trial and have to pay for its consequences in fine, or you may have to go to jail. Or in more serious cases, one may even be given capital punishment. နောက်ဆုံးပေးကတော့ဒုက္ခတိပဲဒုက္ခတိပဲဆိုတာကတော့အပယ်ရောက်ရတဲ့ဘေးပေါ့လေသူကတော့သိကြောက်เสียကောင်းတယ် The last danger that one becomes vulnerable to is that of rebirth in states of misery, and that is even much more dreadful and frightening than all the other sort of dangers. အဲ့ဒီ၄ပါးတွေကရှေ့၃ပါးကတော့မျက်မှောက်ဘဝမှာပဲကြုံရမယ်ဘေးများဖြစ်တာမို့ခုနဓမ္မစရိယာအရတရားကျင့်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာအဲ့ဒီဘေးများကင်းကွာပြီးတော့သွားတော့တာပဲအဲ့ဒါအကျိုးတွေပါပဲ The first three of these four types of dangers are confronted in this same existence, in this very existence. So for a person who is a Dhammafara, then he or she will be free from these three dangers in this very existence. အဲ့ဒီဘေးသုံးမျိုးကကင်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့စိတ်ထားကိုလေ့လာကြည့်ပါစိတ်နေစိတ်ထားအခြေအနေကိုလေ့လာကြည့်ပါစိတ်ချမ်းသာမလားကိုယ်ချမ်းသာမလားစိတ်ဆင်းရဲမလားကိုယ်ဆင်းရဲမလားဆိုလို့ရှိရင်တကယ်ကိုပဲစိတ်ချမ်းသာကိုယ်ချမ်းသာဖြစ်နေဖို့တော့သိကြပါတယ် It might be interesting and enlightening for you to ask yourself what the mind of such a person would be like. The mind of a Dhammafara, one who is free from these three types of dangers. Wouldn't such a person be really happy and free from a lot of anguish and suffering? အဲ့ဒီစိတ်ချမ်းသာမှုကိုချမ်းသာမှုဟာကြေးငွေတစုံတရာပေးပြီးတော့ရရှိတဲ့ချမ်းသာမဟုတ်ဘူးမတရားတဲ့အမှုတွေကရှောင်ကျဉ်လို့တရားနဲ့မကင်းမကွာပဲနဲ့ကျင့်သုံးလို့ဓမ္မစရိယအကျင့်ကရတဲ့ချမ်းသာတွေပဲအမှန်ကောင်းတာပဲတွေးကြည့်အမှန်ကောင်းတာဒီချမ်းသာပဲလူသားတွေမှာလူရပဲစိတ်ချမ်းသာရှိပြီးကိုယ်ချမ်းသာရှိပြီးဆိုဘာလို့သေးတယ်လို့ The thought of happiness of mind and body is not something that can be bought with money. As you can see, it's something that comes very naturally for a Dhammafara, for a Dhammacharya, one who practices the Dhamma. And this, in fact, if one can be very frank, is the sort of happiness that people are actually searching for. လူတွေဟာအများအားဖြင့်စိတ်ချမ်းသာမှုကိုယ်ချမ်းသာမှုရရှိရေးအတွက်ဤအမျိုးမျိုးနဲ့ပြုလုပ်ကြတယ်။အဲ့ဒီဤအမျိုးမျိုးတွေနဲ့ပြုလုပ်ရမယ်အစားဟောရိုးရိုးလေး
ဒီတရားတွေလက်တွေ့ကြကြကျင့်သုံးကြည့်ပါမှာလူငယ်ကျင့်လို့ရှိရင်လူငယ်မှာစိတ်ချမ်းသာကိုယ်ချမ်းသာဖြစ်မယ်လူလာပိုင်းကျင့်လို့ရှိရင်အဲဒီလူလာပိုင်းမှာလူကြီးပိုင်းကျင့်လို့ရှိရင်လူကြီးပိုင်းမှာအကုန်လုံးမျှမျှတာတာရရှိနိုင်တဲ့အကျိုးတွေပါဒါကြောင့်မလို့သူ့ကိုဓမ္မစရိယမဟုတ်ဘဲနဲ့တမ္မစရိယသမจริยလို့ဒီလိုခေါ်တယ်တရားကျင့်တော့အကျိုးတွေလည်းပဲအမျှခါရရရှိသွားနိုင်တယ် People on this planet, people in this world, spend a lot of time and energy inventing very ingenious ways of trying to be happy. But this is very simple. It's so simple and so easy to come by. It's something which can be obtained and experienced without even spending a single cent. It's a simple abstention from unwholesome activities. It's a very wholesome sort of happiness and well-being that one can experience. And it is also quite irrespective of age. One can be a young person or a youth or a middle-aged person or a senior citizen. It doesn't really matter. If one practices the Dhamma, if one is a true Dhammapara, then the happiness and well-being that one can experience will always be possible. And because this sort of well-being and happiness comes out of harmony with the Dhamma, it is also called samacharya, harmonious practice. Do say Macaune and Murigo, you let the book ha a mia you won't say so chin, Kayabi Melo. Kona the Masteria Jin, she the book Masoye. A mia chicken, limia chin, Kayabu or Tijare. Loga ha, mia chicken, limia chin. They mia nujara, they lit hajara. You know. မပင်မပန်းမဲနဲ့ကျင့်ဝေလည်းအကုန်ကြမခံရဘဲနဲ့လွယ်လွယ်လေးပေါ့လေအများရဲ့ချစ်ခင်လေးမြတ်ခြင်းခံလို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များဓမ္မစရိယကျင့်လန်းစဉ်လိုက်ဖို့သိကောင်းတာ While a person who is in the habit of committing unwholesome activities becomes quite a disgusting fellow in the eyes of other people. A Dhammapara, on the other hand, becomes one who is cherished and loved and held in high esteem by the wise, by people. It is a common fact that many people on this planet desire this sort of respect and popularity, but genuine popularity that comes out of real respect and love can only be achieved by a person who is a Dhammapara. One can appreciate this benefit of being a Dhammapara even more if you will only reflect on the fact that it's not really very difficult and you don't have to spend any money at all. Well, perhaps you can call it a love medicine that
is free. ခဏမတရားမှုတွေကရှောင်နေဆိုတာအခြေခံစိတ်ဓာတ်တွေသူ့မှာတော်တော်လေးများနေပါပြီအဲ့ဒီအခြေခံစိတ်ဓာတ်တွေကတော့အခြားမဟုတ်ပါဘူးမေတ္တာတို့ကရုဏာတို့မုဒိတာတို့ဒီတရားတွေပါပဲအများချမ်းသာစေခြင်းနဲ့အများရဲ့အကျိုးစီးပွားကိုလိုလားတာဒါမေတ္တာခေါ်ပါတယ်အများမဆင်းရဲစေခြင်းဘူးအများဆင်းရဲမှုကိုပယ်ရှားလိုတဲ့ကျင့်တဲ့ကရုဏာတတ်တယ်အများတကကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေတွေ့ရတော့ဝင့်တာကျင့်တတ်တာထောက်ခံချက်ပေးတာပေါ့လေမုဒိတာတရားတွေပွားနေတာအဲ့ဒီမေတ္တာကရုဏာမုဒိတာပွားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့စိတ်ဟာပဲညီညွတ်စရာရှိနိုင်တော့မလဲအမှန်တရားအေးမြချမ်းသာပြီပေါ့သိကောင်းတာပဲ The Dhamma who is in the habit of abstaining and refraining from committing any of the 10 types of unwholesome activities will very naturally have developed a potential for the activation of metta, karuna and mudita. In fact, his very act of abstention from these unwholesome activities could have been motivated by metta, by karuna, or by mudita. He, as you all know, metta means that state of mind, that quality of mind, the very wholesome quality of mind that wishes for the welfare and well-being of other people. There's a desire to want to see others and living in happiness and so forth. Karuna, on the other hand, is that quality of mind that has compassion for beings who are suffering. There is a desire to want to relieve beings from whatever distress that they are suffering from. There is also a desire of not wanting to see beings suffer in any way. Mudita is that very wholesome quality of mind, very rare indeed in society, which is able to rejoice in the success of other people. When we see others successful and prosperous in a state of well-being and happiness, we are filled by sympathetic joy rather than jealousy and envy. အဲ့ဒီလိုပြမစိုးတရားလက်ကင်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာစိတ်ကအလွန်အေးမြချမ်းသာနေတော့အဲ့ဒီစိတ်ရဲ့တကူနဲ့ရုပ်တရားလည်းပဲထူးထူးခြားခြားကြီးတောက်တောက်ပွားပွားကြည်ကြည်လင်နေနဲ့အင်းအားတွေတိုးပြီးတော့ကျမ်းမာရေးရအသက်တွေလည်းရှည်လာနိုင်တယ်အမှန်ကောင်းတယ်ဒီက One who is actually filled with such wholesome qualities of mind, these Brahma qualities of mind, of metta, of karuna and mudita, will soon find himself or herself in a state of well-being physically. It is the mind that is able to create a very wholesome and attractive physical frame. The mind that is harmonious, the mind that is peaceful, will be able to bring about a complexion and feature that reflect the same quality. And because of that, this will also lead to good health as a result of peace of mind and
harmony of mind, and long life. နေ့တိုင်းအချိန်တိုင်းဓမ္မစရိယအကျင့်တွေကရှိနေတော့အဲ့ဒီအကျင့်တကိုးနဲ့စိတ်အေးမြချမ်းသာပြီဆိုရင်အဲ့ဒီစိတ်ဓာတ်ကြောင့်ကိုယ်ရဲ့ကသွေးတွေဟာထူးထူးခြားခြားကြီးကြီးလာတယ်အဲ့ဒီကြီးလာတဲ့သွေးတွေဟာ blood circulation ဆိုတဲ့အတိုင်းပေါ့လေဒီကုလုံးလဲပတ်ပြီးတော့အဆင်းတွေလည်းပဲတောက်ပေါ်ဖြစ်နေတာအိတ်တဘာဝကြတယ်သူက A mind that is harmonious and at peace will be able to influence the production of blood in the body. The blood becomes very clear and purified, and as it circulates through the body, it will help to bring about a very attractive complexion and reflect that quality of harmony, love, and peace in one's appearance. သူများပေါ်မှာဒေါသတွေပြင်းထန်ပြီးတော့ညှင်းဆဲလူတပ်ဖြတ်လူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ကိုယ်အဆင်းနဲ့အထူးအဖြစ်မျက်နှာအဆင်းနဲ့သူများပေါ်မှာညှညာတာနဲ့စာနာပြီးတော့သူများကိုယ်စိတ်ဆင်းရဲအောင်မပြုတ်လို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့မျက်နှာရှင်းကြည့်ပေါ့ဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့မျက်နှာဟာကြည်လင်တယ်လဲဆိုတာပေါ့လေလှနေတယ်လဲဆိုတာပေါ့လေရှင်းကြည့်ပါသိထင်ရှားပါတယ် You might want to compare the face of a person who is very cruel, who is always having thoughts of aggression, of wanting to harm and kill other beings, and the face of a person who is always filled with loving care and kindness, benevolence, and a sense of consideration for other people and other beings' feelings. One can see a very marked difference. The face is the index of character, as it is said. ပြီးတော့ကိုယ်ကလည်းပဲလေးလံထိုင်မှန်းခြင်းမရှိစိတ်လည်းပဲလေးလံထိုင်မှန်းခြင်းမရှိပဲနဲ့ပေါ့ပေါ့ပါပါနဲ့အင်းအားတွေလည်းပဲထူးထူးခြားခြားပြည့်ဝပြီးတော့လာနိုင်ပါတယ်အာတူစီအထူးမစားရပဲနဲ့ပေါ့လေစိတ်အားတရားမှတစ်ဆင့်ဆက်ပြီးတော့ကိုယ်အားတွေရသွားနိုင်ပါတယ်ပထမနော်ပထမဟောခုနမတရားမှုရှောင်ခြင်းလို့ရှိရင်ယုတ်ကလည်းကြမ်းမှာကျိုးရင်းပေါ့လေယုတ်ဒီလည်းပေါ့ပါပါဖြစ်ပြီးတော့အင်းအားတွေပြည့်တင်းလာ This constant conditioning of the mind to refrain from committing unwholesome activities brings about a lightness of mind and body that is very conducive to good health. It is conducive to good health and strength of body as well as of mind. For such a person, he may not, in fact, need to take multivitamins. Tại mấy lúc hồi đó rồi America giàu làm mà ở đâu gì thì xa vào rồi hồi đi là làm gì đó cắt đàn này một lúc hồi đó xa này. Well, however, since the Sayadaw has arrived in America, people have been so generous in donating bottles and bottles of medicine that he's had to take a cupful of pills every day. Thì ở đâu gì thì xa này đấy rồi. Vì rồi tí la mà biết rồi lo
အားနဲ့သွားပြီလို့တော့ဒီလိုတော့တန်တရားတော့မပြည့်ကြပါနဲ့ပါ However, please don't entertain any doubts that the Sayadaw is regarding the Sayadaw's morality. It is quite intact. Cô mà lưu để ta đi rồi, khi vừa giờ rồi, ta khai khám mà nhớ xóa phía đầu mà, xí xí à mía ye, nhung giá ye, từ sẽ cả để xí đã sari mi về à bà đi đấy. Well, even the Buddha himself had to resort to medicine at times when he was unwell. Bây giờ Korea lấy bỏ ba phi rồi chăm ai đi à, thu cha cha ya là đó, xí cả lấy chăn là vì sao lấy xí ye, cái xí chăn là này nhà để bố cô ha, tại lấy bố xí đấy, tại con à, lưu lại à, tại xí chính nhà đấy mà, xí chăn là cô chăn là xí vì đó, tại xí đấy lồng yêu sao lấy xí, hùng yêu sao ye, tại vì đó nhà nuôi ra đó, bố, mình cao nữa. Lightness of mind and body leads to this well-being and strength with regard to one's health. This also will eventually lead to longevity, long life. And it is a common fact that beings long or have a strong desire to live a long life. Côပြောခဲ့တဲ့တရားတွေဟာသူတော်ကောင်းများကျင့်သုံးတဲ့တရားတွေမဟုတ်လို့သူတော်ကောင်းတရားတွေလို့လည်းပဲဆိုနိုင်ပါတယ် Since the Dhammas that you're talking about, the wholesome activities, are also the same sort of things that are practiced and developed by the good-hearted. These Dhammas are also called the Dhamma of good-hearted people. အဲ့လိုသူတော်ကောင်းတရားတွေဆုပ်ယုပ်တဲ့ခေတ်အခါကာလမျိုးမှာယောဂါတွေလည်းပဲထူပြောတယ်မြင်ရတယ်အသက်တွေလည်းပဲတူတယ်သူတော်ကောင်းတရားထွန်းကားတဲ့ခေတ်အခါမျိုးမှာတော့ယောဂါတွေကင်းပြီးတော့အသက်ရှည်ခြင်းအစရှိတဲ့အကျိုးတွေဟာဓမ္မစရိယရဲ့အကျိုးအာနိသင်တွေပဲအမှန်ကောင်းတာပဲ In an era when the Dhamma of such good-hearted people are not popularly practiced, one can observe that there are many types of diseases that are rampant, and the lifespan of the people in that society is also very short. Conversely, when the Dhamma of the good-hearted flourishes in a particular locality, as can be seen in the past, people can live quite free from diseases, quite healthily, and also for a long time.
This, of course, is the very obvious and apparent benefit of Dhamma faring. သုတ္တနိပါဒပါဠိတော်ဗြဟ္မဏဓမ္မိကသုတ်တံမှာမြတ်စွာဘုရားဟောကြားထားတဲ့တရားလေးရှိပါတယ်အဲ့ဒါကတော့တယောရောဂပုရိအာဆုံအိဋ္ဌာအနသနာจราတဲ့ရှိခါကာလကယောဂ၃မျိုးပဲဖြစ်ခဲ့ဘူးတဲ့အဲ့ဒီယောဂ၃မျိုးဆိုတာတစ်လူချင်းချင်းအိဋ္ဌာနှစ်အနသနာအစာဆာလောင်ခြင်းသုံးဥခြင်းကြလို့ဥခြင်းတဲ့ဒီယောဂ၃မျိုးပဲရှေ့ကဖြစ်ခဲ့ဘူးတဲ့ဒီလိုအဆိုမိတ်ရရှိပါတယ်ခုနသူတော်ကောင်းတရားတွေအလွန်ထွန်းကားတဲ့အခါခါလာမျိုးမှာဒါဆိုတာဘယ်လောက်ကောင်းတယ်လို့မှာဘာဆေးမှမိဝဲဖို့မလိုတော့ဘူး On this subject, the Buddha made a comment in the Sutta Nipata in the sutra called the Dhammika Sutta. The Buddha said that in ancient times there were only 3 types of diseases. The first was desire, the second was hunger, and the third was old age. One can see how happily one can live in such an era, quite free from the many millions of diseases that we are so familiar with at this present time. One need not even have to resort to any sort of medicines at all. အဲ့ဒီတည်းကအိုဒုက္ခဒဏ်ကိုမခံနိုင်လို့ပေါ့လေအင်္ဂလာကအပြူကြီးပွားကြီး2ယောက်ပေါ့လေမျက်ရည်ခဏခဏကြာရတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးနည်းနည်းဘုန်းကြီးတစ်ဆင့်ကြားဘူးတဲ့ဟာနဲ့စပြီးတော့ရှင်းပြပါရစေ In connection with this, with the inability to come face to face with old age, the inability to accept the fact that old age has come upon one, Sayadaw would like to relate a story of 2 women in England. လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်း20ကျော်လောက်ကဘုန်းကြီးများနဲ့ယဉ်နှီးတဲ့ပညာရေးဆိုင်ရာကအမျိုးသမီးတစ်ယောက်အင်္ဂလန်ကိုသွားပြီးတော့ပညာသင်ကြားပါတယ်အင်္ဂလန်ရောက်တဲ့အခါကျတော့အပြူကြီးအပြူအိုကြီး2ယောက်နဲ့ပေါ့လေတိမ်ထဲမှာအတူနေရတယ်လို့ပြောပါတယ် About 20 years ago, Sayadaw knew a lady who was was studying in England, furthering her studies in England. It is said that she was living with 2 very old spinsters. အဲ့ဒီအတူနေရတော့နေ့စဉ်အဲ့ဒီဘွားကြီး2ယောက်ဟာမိတ်ကအစရှိတဲ့ပစ္စည်းတွေနဲ့ပေါ့လေဥရာကနေပြီးတော့ပြူအောင်အရည်တွေတွန့်ပြီးတော့အယုတ်ဆိုးရာနေပြီးတော့လှပအောင်ဆိုပြီးတော့အမျိုးမျိုးပြုတ်ပြင်မျိုးပြုတ်ပြင်ပြီးတော့မှန်ရှိသွားပြီးတော့ရှေ့ကကြည့်လိုက်ဘေးကကြည့်လိုက်အမျိုးမျိုးကြည့်လိုက်ပေါ့လေ
ငယ်တော့လို့စိတ်တိုင်းမကြတော့မျက်ရည်တွေတွေ့ကြတယ်တဲ့အဲ့ဒီအဖွားကြီးနှစ်ယောက်ကပဲဝိဓုမာပြေကမြို့သမီးကတဲ့30ပတ်ဝန်းကျင်ဆိုတော့အရွယ်ကောင်းတော့ပေါ့ရိုးလေးသူကနေတာကိုရိုးလေးဆိုတော့မင်းလှပငါတို့လူနေပါလားဘာဖြစ်လို့မပြေမစင်လဲပေါ့ဒီမှာဘုရားတရားတော်အရတင့်တော်ယုံနဲ့ပဲနေရင်ပြီးပါပြီလို့ဆိုတော့သိမလိုပါဘူးပေါ့လေအဲ့အဖွားကြီးနှစ်ယောက်ကပြောတယ်မင်းငယ်ရွယ်နဲ့လှပနေနိုင်တဲ့အချိန်ရှိရတာနဲ့မနေတာဟာမင်းတနာတယ်လို့ဆိုတယ်ဝိရုကြီးကမြို့သမီးရလည်းပဲဒီဖွားကြီးနှစ်ယောက်ပြပြီးတော့တနာပုံချင်းတော့မတူဘူးပေါ့လေအဲ့တော့ဖွားကြီးနှစ်ယောက်ဟာစိတ်တိုင်းမကြမျက်ရည်တွေကျတာအရင်စစ်လိုက်လို့ရှိရင်အိုဒုက္ခတွေသူ့မှာခံနေရတာအိုတဲ့ဓမ္မခံနိုင်တော့ပြိုအောင်လုပ်တယ်အမျိုးမျိုးပေါ့လေဖြည့်တဲ့နေဟာတွေဖြတ်တဲ့နေဟာတွေဖြတ်တင်းအောင်လုပ်တဲ့နေဟာတွေလုပ်စိတ်တိုင်းမကြတော့သူ့မှာငိုရတာဒီမသက်တာဘူးအဲ့တော့အိုဒံခံရပြီးတော့စိတ်မသက်မသာဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာဟောဒီဓမ္မစရိယဆိုတာတရားကျင့်လို့ရှိရင်အိုဒံนี่အများကြီးကာကွယ်ပြီးနိုင်တယ်သိကောင်းတာမိတ်ကမပါပဲနဲ့လှနိုင်တယ်မှန်ကောင်းတယ် I think there was a mistranslation just now. The story is about a spinster who went to further her studies in England and stayed with two grandmothers. This young lady was a Burmese and she was staying, she was boarding with these two old ladies. Now these two old ladies were very particular about makeup. Every now and then they would stand in front of the mirror and try to straighten their wrinkles or do various things, to comb their hair, to put on the various items of cosmetics and try to look beautiful, try to look young again. At times they would do that and not being satisfied with their attempt, they broke into tears. Now one day, but this Burmese lady was very simple. She was very plain and hardly put on any makeup at all. One day, these two old grandmothers approached the young lady and asked her, "Why are you not interested in making up? How can you waste your prime of youth in this manner? You're so plain." And they said, "We are so sorry for you that you're not able to make use of the prime of your youth." But the young lady was also filled with compassion and pity for these two old ladies, for they were not able to face the fact that old age had come upon them. This is a very touching story. People do not seem to want to accept the fact that they will grow old and that their appearance will change. But the Sadhu says that for one who is a Dhammafara, hardly any makeup would be necessary. One can be very attractive and beautiful even if one is very plain externally. For the heart that is beautiful will be able to shine outwards, and that skin deep beauty
is after all quite superficial. For one who is a Dhammaphara, the reality and imminence of old age is something that is well understood, and there will never be any problem of adapting to old age. ဘုလိုစိတ်မြင့်တဲ့တရားတွေအားထုတ်ထားလို့ရှိရင်မိမိရုပ်ရည်တွေပြည့်စုံတဲ့အတွက်လည်းပဲလိုက်လျောတဲ့တဏှာမျိုးအများကြီးတက်တာပါတယ်မပြည့်စုံပျက်စီးတဲ့အတွက်လည်းပဲဆန့်ကျင်ပြီးတော့ဒေါသတွေထိန်းနိုင်ပါတယ်အမှန်ကောင်းပါတယ်သူကတော့အဲ့ဒါသိအရေးကြီးပါတယ်အခုအမေရိကမှာတော့အင်္ဂလန်ကအဖွားကြီးနှစ်ယောက်မျိုးလိုပေါ့လေရှိမယ်တော့မထင်ပါဘူး The practice of this Dhammacharya, of course, will lead also to the development of the mind in being able to control craving and aversion, a very cool sort of aversion that is always very aggressive in wanting to cause destruction to other people. Sayadaw feels, however, that the two grandmothers that he mentioned just now would not be present in America. သုဒ္ဓနိဗ္ဗာန်ဗြဟ္မဏဓမ္မိကသုတ်တံမှာပဲမြတ်စွာဘုရားဆက်လက်ပြီးတော့ဟောထားတာရှိပါတယ်လူတွေဟာအကျိုးများတဲ့နွားတွေကိုပေါ့လေတပ်ဖြတ်စားတော့ရာကစပြီးတော့ယောဂအမျိုးမျိုးတွေဖြစ်လာပုံပေါ့လေတော်တော်လေးကျေပြန့်ပြန့်ဟောထားတာရှိပါတယ်ဒီနေရာမှာတော့အဲ့ဒါတွေကျေပြန့်ပြန့်ဟောဖို့အချိန်မရပါဘူးဒီနေ့အချိန်ကျသွားပါပြီ နောက်စနေပတ်ကြမှာဓမ္မပါဠအမျိုးနွယ်မှာငငယ်ရွယ်ရွယ်နဲ့ဘာဖြစ်လို့မတည်ရတယ်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းဥတုကြောင်းလေးနဲ့ဆက်ပြီးတော့ဟောပါမယ်ဒီနေ့ဒါပဲတော့ကြအောင်စို့ဓမ္မပါဠဓမ္မပါဠစ In the Dhammika Sutta, in which the Buddha talked about the three types of diseases of the past, he also referred to the cause for the arising of various diseases. It seems that when people started to kill animals and eat meat, then various types of diseases began to appear. This, of course, this is an interesting subject, but since we are running out of time, Sayadaw will not be able to deal with it. Next week, however, Sayadaw hopes that he will be able to talk about the story of Dhammapala, how he... How do Dhammapala happen? How Dhammapala did not die when he was very young. This will be quite sufficient.